Ua los mas cov tsis tos kuv ib leeg noj twb yuav tas. Tshee xwb, tas mas tsaus dej xwb no tshee yuav xwb. Tseem ok na. Nkawd noj tus keem ntsuab lawm tus no na. Tub Txhiaj Pov thiab kwv Pov nkawd sib faib tus keem ntsuab noj. Qhav tas zog. Puas qab yog? Tseg qhov kuv thiab os. Los, ua li mas kuv mam noj tus hauv. Noj ntses lom zem tshaj. Xav tuaj noj qhaub paj no xwb na, qhov ev ib nra mus tsev mas peb yeej tsis muaj neeg kam ev lawm tab sis qhov noj peb yuav noj tiag tiag thiab no. Nej ntsia tus saum pob zeb no na, ob tug saum no noj ntses xwb na. Cov ntawm no tab tom phua pas yuav los ci ntses noj. Muab ntses qua duav na, yog no mas phua coj los qua duav. Qua duav mam muab txuj lom qij dos rau, mam coj los ci. Nej ntsia na, pawg ntses.